30 November 2003 ni sal Bangalore o Shobha tei Girish borok khoroknwi ni engagement choliwi tongo a jorao. Tei o engagement program no twiwi bwrwini buma bupha tei chwlani buma bupha khoroknwi bwkhakni no family members rok belai kheno khusi wnglaijak. Tamni hwnkha khe 15 bosor sinilaimani yagulo tini ni hai salo borok khoroknwi ek wngnani thangna naiwi tongo. Aboni bagwi khoroknwi bwkhakni family members rokno belai kheno khusi wnglaijak. Shobha bumungwi o bwrwi agio Bangalore o tongo, agini simino tongo hinkhe borokni flat ganao no kisisa hakchalo Girish bo ah jagao no bini family members rok bai baksa ah ganao no tongo. Girish ni pura full bumung wngkha BB Girish, bini umor 27 bosor hinwi saimankha. Tei bong Bangalore no bo inter college o khoroksa software engineer khlai tongo. Phaising hwnkha khe Shobha ni bumung wngkha, tei kaisa phaising bwrwini full bumung wngkha Shobha Shankar Narayan, bini umor 21 bosor. Tei bo BMS college o khoroksa law ni pora poriwi tongo. Engagement ni program paimani yagulo borokni kaijakmani date rok bo fix khlai rijago. Borokni kaijakmani date wngkha April month ni 2004. A jorao borokni kaijakna bagwi date fix khlai rijakkha. Shobha tei Girish to agini simi 15 bosor wngwi thangkha, aphuruni simi no sinilai tonglaio, tamni hwnkha khe borokni nok to gana gana tei borokni family members rok bo agini simi no thang phai khlaiwi mililai tonglaio. Agini simi sinilai phano borok khoroknwi omo kahai kunu hamjago hinwi kok salaiya, phiya ba engagement wngwi thangmani yagulo kheno chwla Girish je tongnai bo Shobha bai number exchange khlaiwi kok sanani bagwi demand khlaikha je tei se kaijakna hinkhe ba. Hinkhe yang phaising bwrwi Shobha bo je tei se kaijakna hinkhe number rok rwui rohor laikha, hinkhe borok by calling call rok khlailai kok rok salaikha. Hinkhe engagement wngmani 2-3 din siko, aboni bisingo no din wngkha 3 December 2003 ni sal. Aphuru Shobha bwrwi Girish no sao chwlano call khlai, "Phaidi tini sairik phaisingo chwng dinner khlai lainai, kisa berai lainai," hinwi. Hinkhe Girish bo bini o kokno gosiwi paio beraina hinmano, hinkhe sairik phaisingo Girish bini duty no dakti dakti paiwi nogo phaiwi bini scooter tubui Shobha no pick up khlainani bagwi phaikha bini nogo. O dinner khlainano twiwi Shobha bo bini nogo sajak tei Girish bo bini nogo sajakno. Aboni yagulo kheno borok khoroknwi ongkhorlai thanglaio dinner khlai lainani tei berai lainani hinwi. Thangmani yagulo horni 10ta tamwi thangkho, haiphano Shobha tei Girish nogo sokphailiya, amswk jora kaui thangphano. Tei Girish ni nokni borok rok bo uanajagwi Shobha ni nogo call khlai swngo, "Shobha nogo de sokphaikha, norokni aro de Girish rok?" hinwi. Tei swngmani yagulo yang Shobha ni family members, bini buma bupha bo sakha, tabuk phano borok nogo sokphaiya kho hinwi. Hinkhe o incident ni koyek minute ni yagulo kheno Girish ni father Manipal ni aro call khaio. Girish ni father ni aro kaisa unknown number bai call sokphaio. Call khlai sao obo Manipal Hospital ni simi se call sokphaio hinwi. Ar jagani nurse rok call khlai sao dakti dakti khlai hospital o phaiwi sokphaidi, norokni bwslani langma belai kheno serious condition o klaijak, dakti dakti phai sokphaidi hinwi call logi logi no toniwi rwkha. O kokrokno khwnawi Girish ni buma bupha family members ni joto borok rok belai kheno kirikoro wnglaijak, belai kheno uanalaijak, achomsa achomsa obo tamo wngnani nangkha hinwi. O kok khwnamani logi logi no Girish ni buma bupha hospital o sogwi tongwio tei yang phaisingo Shobha ni buma bupha bo hospital o thanglaio. o kokrokno khwnamani yagulo. Aro hospital o thangwi saimankha, jephuru Suba tei Chris airport ganao haino a jagani najararok nai tongmani jorao, ar jagao koyekjon bodol phaiwi, gunda bodol phaiwi borokno gurilai silaikha tei o marpit khlaithani o Chris no bokhorogo rod bai buwi rwkha. Tei o rod bai buwi no Chris a jaga spot o no lengwi pra pra wngwi tongkha. Aboni yagulo kheno belai kheno serious condition o kwlaiwi thangkha Chris, hwnkha khe Suba jesa tesa khlaiwi tobo hospital o twlangwi thangkha. 3 din ya khe ba 4 December 2003 ni salo Chris ni langma chowi thangkha. Belai kheno serious condition wngmani bagwi bini sak sori belai kheno dukhu manmani bagwi bo o swngcharno yakarwi kwlangwi thangkha. Doctor rok sawi khwnarikha buma buphano bini bokhorogo rod bai bujakma bai belai kheno dukhu mankha tei over bleeding wngmani bagwi thwi belai kheno thangmani bagwi bo thwinani nangkha hinwi sawi khwnarikha. Hinkhe Chris ni bupha bisi lerya karwi ganani no kaisa police station o thangwi o borok rokni beparwi complain eba khe ba report khlaikha. Khoroksa buphani bagwi omo belai kheno dukhoni bepar je engagement wngmani koyek din siko tei kaijaknani bagwi bo borok joto toyari khlailai tonglaio phainai salni bagwi. Omo toyari khlailai tonglaima se amswk rang rok invest khlailaiwi. Aboni bisingo se omo kahai wngwi thangnani bwsla se o swngcharno yakarwi kwlangkha. Obo belai kheno buphani bagwi din hamya kahai wngwi thangkha a jorao. Belai kheno dukhoni bepar wngjak. Aboni yagulo kheno police rok bo hospital o sokphaio. Hinkhe sanbin bo suru khlai rwo police rok jotoni slai swkang hwnkha khe Subhani statement naio, bono pustas khlaio, tamni hwnkha khe last time Subhano Chris bai logio tongo. Aboni bagwi bini statement puila nailaikha police rok. Hinkhe Subha bo police rok pustas khlai tongphuru sakha, o kokno kok ring light o ah jagao kaisa air view point je flight rok land khlaimani, take off khlaimani ganano hoite kaham khlaiwi nugwi tongo a point twi. Tei ah jagao achuklai borok khoroknwi borokni bwkhani kokrok salai tongma jorao no dolsa borok rok phaiwi borokno lutpat khlaikha tei o lutpat khlaithani o Chris ni bokhorogo rod bai rwui rwkha, borokni yago rod tongma bai. Tei ah jorao no borokni yago je manwi rangchak rijak, kanjak rok tei rang rok joto twlangwi thangkha, gori je dam dam ni manwi rok. Hinkhe Chris bo ah jorao bokhorogo dukhu manma bai kunu khlai manliya, ah jaga no pura pura wngwi kwlaiwi thangkha, thwi bo belai kheno yorkha. Aboni yagulo kheno bo jesa tesa khlaiwi ah jagao kaisa auto book khlaiwi hospital o direct tubuwi phaikha hinwi sakha. Aboni yagulo Subhani koktwino borok jach partal khlaikha, lutmat ni mamla de hinwi. Bini kokno bisas khlaino, phiya ba bisas khlaidi, omo jeswk case simple tei suja nugwi tongmani, obo kunu simple tei suja ya. O story o belai kheno twist and turn bai kupulung. O video o kwbangmano huijak kokrok tongo o story bisingo, hinkhe norok o story bisingo huijak kokrok saimanani muchungkha hinkhe part 2 ma nasingnai. Part 2 jodi no nagwi tongkha hinkhe comment section o thangwi comment khlai sadi part 2. Norokni bagwi dakti dakti no ang part 2 tubunai.